Routledge. Wedi cael leia i flaen o. Redmond, Routledge di parhau'r ediad. Tu mewn i Sears. Ac modfeddi heibio'r postyn gan Jonathan Routledge. Wel, does na munud ar y cloc eto. Ismail. Hei mewn y fe droed dde. Ceniad. George Hughes. Ond oedd hi ar yr amddiffynwr. Mae'n Clark ond chi bas at Chisovic. Ond ergi Chisovic yn wyll braidd. Cerdyn Davies. Eto chydig o le i flaen o. Chisovic tu allan. Gwaith da gan Ismail. Fod am yn hapus efo penderfyniad y dyfarnwr cynorthwyol. Zeli Ismail. Mewn i'r canol. Fel tuag at y postyn pella at Aaron Williams. A sut ar wyneb y ddaear dydy honna heb fynd i mewn. Dyfarnwr cynorthwyol. Codi Lyman. Cerdyn coch i Zeli Ismail. Y dyfarnwr cynorthwyol oedd wedi gweld rhywbeth. Redmond. Davies, cyfle am ergyd. Oes, ergyd. Gan Davies yn poeni Dave Jones yn y gol. Gorau bod yn effro. Cerdyn Davies. Clark tu allan iddo fo. Davies di parhau yr ediad. A'r croesiad. Oedd hi ar Sutton. Yn disgyn i Daniels, dwi'n meddwl, ar y postyn pella. Chisovic. I mewn i'r canol oedd hi ar y bar gan Jordan Williams, dwi'n meddwl. A dyna'r agosa mae'r Seintiau Newydd wedi dod yn sicr yn yr ail hanner. Chisovic i mewn at Davies. Ac na, o'n i yn mynd i ddeud bod Redmond wedi sgorio, ond cic rydd, medda Mr Owen y dyfarnwr, traed uchel. Felly mae'n parhau'n di sgor yma ar Barclaydam.